Ndabweranso, ndikufuna ningoyankhapo ziwiri zitatu zokhuzana ndi nkhani ya Jomo Osman. Tamene tangonena kuti Jomo Osman, wina aliyense akuziwa kuti Jomo Osman ndi ndani, amene ndithu amafuna, akufuna, not amafuna, koma akufuna kupikisana nawo and kukhala meya wa mzinda wa Blantyre. Ndikakumbukira bwinobwino, Jomo Osman anakhalapo ndithu vice mayor wa mzindawu. So ndikudabwa kuti pali ndithu even ngakhale anthu ena, kaya akuluakulu ena, amene akunena kuti Jomo Osman sangakhale meya wa mzinda wa Blantyre chifukwa chokuti ndi wosaphunzira. Kodi kukhala kwa wachiwiri kwa bwanamkubwa wa mzinda wa Blantyre zinatheka bwanji? And ntchitoyo anayikwanisa kuyigwira bwanji? Akuluakulu, moyo wa munthu ndi ulendo wautali kwambiri. Moyo wa munthu ndi ulendo wautali kwambiri. Tiyeni wina aliyense timulemekeze malingana ndi kuthekera kwake komwe angathe kugwira ntchitoyo. Ma qualities tili nawo pano pomwe tikuyenera kuyang'ana ndi kuyang'ana, tikuyenera kuyang'ana ma qualities kwa anthu amene angakwanise kugwira ntchitoyo, chifukwa nzotheka utakhala ndithu munthu wa sukulu koma ntchitoyo osayikwanisa kutani kodi, osayikwanisa kugwira. And Jomo Osman ni munthu mmodzi amene ali munthu oziwika, and na potengera ndi mmene Jomo Osman moyo womwe wakula ndi ntchito zomwe zachifundo zomwe amakhala akutani kodi, akuthandiza anthu, amaziwa life, akuiziwa life mmene munthu amatani kodi, amazunzikira, mmene munthu amakulira, mmene munthu amakhalira akakhala kuti alibe thandizo lina lililonse. Ndi mmene Jomo Osman alili. Kukhala munthu onena kuti mukumuziwa background yake, mbiri yake, sizikusonyeza kunena kuti munthuyo mukuziwa china chilichonse kuti sangakwanise kugwira ntchito ina yake, ayi. Jomo Osman ndi supporter wamkulu kwambiri komanso ndi membala wamkulu kwambiri wa chipani chachani kodi, cha DPP. And chomwe ndimayembekezera nchonena kuti chipani cha DPP chiyenera kumpasa support Jomo malingana ndi kuthekera kwake kwa kugwira ntchitoyo, not kuti chifukwa chakuti Jomo Osman iyayi mukumuziwa ndi osaphunzira, ndi osatani. Mwapang'ono mwakuthekera kwake iyeyo kutengera kuchokera ku street anakwanisa kukhala ndani kodi, kukhala kansala. Mwakuthekera mwake momwemo, mosawerengera kuti anachokera ku street komwe anthu akunena amene akutenga ngati ndi chinthu chonyazisa, zinamupangisa iye kukhala ndani kodi, kukhala vice mayor. Lero munthu uja waganiza kuti atha kupikisana nawo pa mpando wa umeya, pazikatuluka mawu onyazisa. Akuluakulu, siyani mawu onyazisa kwa munthu wina aliyense. Kuthekera kwa munthu ndi machitidwe ake a munthu amakuziwa ndi Mulungu. Mutha kuyika pa mpando umenewo anthu a sukulu amene mukuwafuna, koma mwina tiye titengeni kagwiridwe ka ntchito katha kusiyana ndi Jomo Osman. Zinthu zinazi zimafunika udolo ndi upangiri wachani kodi, wabwino, ndi kuzindikira chomwe iwe munthu uli ndi chomwe ukuyenera kuwachitira anthu. Si sukulu yokha yomwe ingathe kutani kodi, kumudziwisa munthu china chilichonse. Wina aliyense akudziwa kuti sukulu ndi yabwino. That's why timatani kuti, timalimbikisa kunena kuti ana athu apite ku sukulu, chifukwa timadziwa kuti mu sukulumo Muli zipatso zachani kodi? Zabwino. Koma zimene zisakhale zowatchinga anthu ena amene ndithu ali ndi maganizo opanga nawo participate pa mipando yosiyanasiyana. Ngati mpando uli woyenera kuti malamulo akunena kuti pakufunika munthu wa degree, atha kupikisana anthu a degree. Koma ngati palibe lamulo limenelolo, musiyeni munthu apikisane nawo. Fo ndi anthu amene angathe kutani kodi? Angathe kusankha, not kubwera pa platform mana kuti yaye, ifeyo muje Jomo ndi osaphunzira, Jomo ndi wachani. Tsono ophunzira amene tikumufunayo kuti akakhale meya, tamuona kale kuti ali ndi ma qualities okuti atha kuyendesa mzindawo bwinobwino. Akuluakulu, ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Jomo Osman ni nkhalakale, ndi membala wa chipani cha DPP, khansalanso amene wasankhidwa ku chipani cha DPP. Tiyeni tizipangana support, tizipasana support, not kuti tikwaniritse anthu amene tikungowafuna kumtima kwathu kuti akuyenera kukhala mpando, pomwe anthuwo kuthekera alibe, pomwe anthuwo even morale alibe. Jomo Osman ndi munthu mmodzi amene ndithu amati akakhala pakati pa achinyamata amakhala mnyamata, pakati pa anthu aya achikulire amakhala achikulire, amalemekeza kuchokera wang'ono pakana kufikira ndithu nkhalamba. Ali ndi ma qualities mosatengera maphunziro, ali ndi ma qualities amene angathe kugwira chani kodi? Angathe kugwira ntchito. Tisamayang'anire anzathu pansi, chifukwa akanakhala mwene wache Jomo Osman kuti wayamba kuziyang'anira pansi, even anthu Nsanje to Chitipa sakanamuziwa Jomo Osman. Koma sanaziyang'anire pansi, ndiye mukufuna mumuyikire kusaziyang'anira wache pansi pa step omwe afike iye pano, ndiye wina azikapezeka kuti akamuyikire malire kuti ukukuso sangapitenso. Aya, akuluakulu, si moyo wachani kodi? Si moyo wabwino, si moyo wabwino. Tiyeni tiphunzire kulemekeza wina aliyense. Kodi ilo anthu amene amakavota m'mizi chawo ambiri, ambiri ndi osaphunzira, koma anali ndi chisankho choyenerera kuti tiyeni tisankheni boma ili limapanga izi, izi, izi. Kukhala munthu osaphunzira sikusonyeza kuti munthu sakudziwa chinthu china chilichonse, ayi. Zimene zozo ndeti penanso kulankhula kwa mtundu umenewo ndikonyazisa anthu amene ali kumuzi aja, amene amatenga iyo anthu kuwayika pa mipando, ngumaoneka ngati kuti anthu amene ali osaphunzira ndi anthu osafunika, kumangowafunira pofuna kuwagwiritsa ntchito. Zimene zozo zomwe zili zinthu zosatani kuti? Zosayenera. Tiye tilemekezeni wina aliyense. Ngati mpando palibe lamulo lona kuti munthu amaphunziro awawa ni amene angapikisane mpando, ngati sunayikidwe malamulo ameneyo kuti wina aliyense atha kupikisana nawo, asiyeni anthu apitani kodi? Apikisane. Ya, yeah. Nkhani nzosayambatu pa social media. Dzulo, lero pathamanga nkhani kwambiri. Nkhaniso yomwe yamanga nthenje ndi ya wa Bakili Muluzi TV. Ndimapanga follow nkhani zimene zichazo. Ah guys, ndimanena kuti ife ngati Amalawi we can do better than kumapanga concentrate nkhani zokuti sizingatitani kodi? Sizingatithandize kwenikweni. Andi uja wabwera kuzalankhula zokhuzana ndi Bakili Muluzi TV, sindikuziwa kuti chenicheni ndi chani, andi akufuna chani, andi anthu ataziwa kuti wa Bakili Muluzi TV ndi uyu kaya si yemweyo, sindikuziwa kuti iyeyo atha kupeza benefit yanji, Ndi zinthu zokuti zosamveseseka kuti tikhale tikuzitani kodi? Tikuziyang'ana. Koma chomwe ndikuziwa ineyo nchonena kuti wa Bakili Muluzi TV amaziziwa yekha mwiniyo. Ngati anthu ena ake akumuziwa, olo atabwera panopa anthu sangakhulupirire, chifukwa wa Bakili Muluzi TV wasakidwa mu njira yosiyanasiyana ndi boma lija lapita lija. Koma anthu bomalo la MCP silinamupeze. Sindikunena kunena kuti wa Bakili Muluzi TV palibe amene akumuziwa, no, atapezeka kuti anthu akumutani kodi, akumuziwa, koma kumabwera panopa kumakanena kuti kumadya shine kuti ya ine ndiye wa Bakili Muluzi TV ndikumuziwa, ndikuziona ngati kuti ndi zinthu zopanda chani kodi, zopanda ntchito, zinthu zopanda ntchito, chifukwa chonena kuti iye mwini akanakhala ofuna kuti azionesere akanabwera kunati wa Bakili Muluzi TV uja ndine, kutulusa video yache imene amatani kodi, amalankhulira mawu ache imene amakhalira, ndizotani kodi, ndizotheka atakhala kuti afuna kutani kodi, kuzionesa. Koma ifeyo sitingakanene kuti wa Bakili Muluzi TV ndi zithunzi zomwe zaponyedwa zija, kapena ndi amene uja, kapena ndi ndani. Umboni umenewo tilibe, nzongouzidwa. And zifukwa zenizeni zomwe zapangiranso akulu aja kutulusa zithunzi zomwe iwo ainu ake akuzinati amene ndi wa Bakili Muluzi TV, ndikaziona ine, ndikawerengesa, ndi zifukwa zosatani kuti, zosakwanira. Wa Bakili Muluzi TV wangonena kuti anthu ambiri mapeji anga akuwagwiritsa ntchito motani kodi, molakwika. Ena anamangidwa nazo chifukwa chozitchula iwowo kuti ndi wachani kodi, wa Bakili Muluzi TV, sanatchule zina. Ah, ine ndikawerenga anthu amene anamangidwa nkhani yokuzana kuti kumafaniza ndi a Bakili Muluzi TV ndi ambiri. Enanso samaulusidwa kunena kuti tamanga wakuti ponganizira kuti ndi wa Bakili Muluzi TV. Anthu amangidwa ambirimbiri, sanatchule zina. Ndiye china, awawa akulu achawo kumabwera pa social media ndikumanena kuti ayi, lerolo ine ndimuulula wa Bakili Muluzi TV ndi Bashiru, zinakhala chonchi, tinapanga chonchi. Ah, kwa ine ndikuzitenga ngati kuti ndi zinthu zopanda ntchito. And chabwino, mufuna muluze kuti muleta pamene mwayika inu chithunzi chimene chichacho, ngati iniyo chenicheni mukufuna inu kuti chichitike ndi chani? And zomwe mukunena kuti mwaulula, mwaulula ziti, eh? Fa wina aliyensetu akuziwa kuti wa Bakili Muluzi TV amatulusa ma program ake okhuzana ndi za history, komanso amalowanso ku politics, and za mavideo aje wina aliyense, ma audio aje wina aliyense ali nawo mdziko munomo, Ndiye mwina mwake mukanakhala ngati kuti mwina mwake mukuziwa kuti wa Bakili Muluzi akusakidwa, mukanangopita komwe akumusaka wa Bakili Muluzi TV yo, mukapase ma information amene achawo, than ndikumabwera pa social media panopa basi nkumangolankhula zinthu zosadziwika, zomwe zikuchokera sizikudziwika. Ah, akuluakulu, tenti zoneni, we can do better pa zinthu zina, We can do better pa zinthu zina. Zinthu zina nzokuti munthu ukazipangaso umatha, zimatha kungokusongoneza wekha. And zomwe mwaponya zija zitha kungokusongonezani nokha, fa zitha kungokuonesani kuti inuyo mwina mwache ndinu munthu wopanda nzeru, chenicheni chomwe mufuna kuchita simukuchitani kuti, simukuchiziwa, chifukwa zifukwa zanu zomwe mwaponyera zimene zija ndi zinthu zosatani kuti, zosakwanira. Uyo amadandaula za peji yache kuti ena kumanena alemba peji yache kumanena kuti khala ngati kuti iye amasapota achani kodi. Wabwera poyera, wakana. Ndiye anthu amene mukupanga zimene ziratiye tasiyani. Akupanga protect page yake, ndi page yake kaya, page yake atha ku ndiye iye ndiye chief wachani kodi, wa page yake. Ndiye munthu akupanga protect page yake, ndiye wina azikabwera kuti ayi, pamene pachasana lankhule bwino, mwakuti aha, ndiye kuti anthu kuti tiziwe kuti tikuziwa kuti inuyo ndi amene mwina mumakhala mukuzivanizira wa Bakili Muluzi TV, ndi amene mumatani kuti, mumalemba zinthu zomwe zokhala ngati kuti wa Bakili Muluzi TV ndi wa MCP. Ndiye kuti mumalemba ndinthu zakubwetekani bwanji pakana kukapangira live, Aya guys, tiye tizipangani zinthu zina zoti zitha kutithandiza. Zinazi sizingatithandize, zina sizingatithandize. Ngati munagwira naye ntchito wa Bakili Muluzi TV, munagwira mutaona zomwe ma areas amene walowerera iyeyo kuti iniyo simungakwanise kupanga, munasiya. It's okay, basi, zinatani kuti, zinatha, munasiyana. Ngati zili zoona, fo zonsezo zitha ngokhala no ma propaganda amene angozaza no ma social media, kuti tupezetu nkhani yoona yeniyeni pa social media ndi wovuta. Ndipovuta, koma ngati ife Amalawi, we can do better. And zimene zozo mwina mukanati kuti mukunena mwina mulamuliro ujawo omwe malimbana ndi wa Bakili Muluzi TV, koma ulo kuti panopa zithandiza chani? Zosathandiza kanthu.